Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 1 mac 2025. Kissú hotá onorár muúntu tulí dóron bicí dorhar buzíyoré tulí dóri. No hoó foredde hotá, tónora zedún báiyain asó, somozdar báiyain, éilla zarár bútore elóm asé, yá zarár bútore elóm nái. Elóm no táde manúic únor bútore hélom edde hékmot óile táke, midiyat goitté goitté, buzíte buzíte. Hon hotá hoó fore, hon hotá no hoó fore. Tó no hoó foredde hotá uddúa social midiyat tulí dóra fore somoi. Kiyá? Obuz báiyaindór. Alhamdulillah, Arkanor zominor moidan ziyán yíanot etodin foijjonto honó guruf thiki tái no fare Ruáingar 100 bosóror bútore. ARSA tonzim 2012-or forottún. Illa macá Allah, Allah pakor fozol o karom. Aziya 2025 ingrezi. E 2025 ingrezir foijjonto thiki táikke. Tokriban 10 bosórottún bare bicí somoi. Endilla uggúa tonzim Arkanor zominor bútore ze thiki táikke, yían óiye de Ruáingalla kismot bála de yían. Ar tar fúañre fúañre. Ar onora yíano deikkó ze Arkanor zominolla ham gorór buli hoi oinno decór moidde fori roiyé de endilla cóksiyot ól tonzimor namor uore 40-50 bosór tararó deikkó. Kintu illa macá Allah, 2012-ot zeétte becá becí maramari haçahaçi, Ruáingar maa bóin ól Arkanor bútottu dhak maijjíl, ekzon fordo bocór ki nái añárar muúntu tíaibó, illa macá Allah kissú cóksiyot ól zaiyóre tíail. Arkan yían aziya báñgilé báñgito, haliya báñgilé báñgito, báñgito de ziníc yían hoito age báñgi. Ehón ei ziníc yíanolla ARSA tonzim zotazoto mehénot goijjé. Alhamdulillah, aziya mehénotor notija ziyán asé yíanot añára foóñsir, Ruáinga millot foóñsir. Bicí mukholes báiyain zará bibinno decóttun male jane soport diyé, ar Arkanor zominor moidde hulus ar eklasore mukoddom gorí mehénot. Zodiyó tarár bútore kissú hádesa óiye, hádesa zin óiye, yían Allah pakor bicéc rohmotottún háli no. Bazo báiyainde hoó ze zero point somporke bibinno keilokal gorí táke. Te zero point yían, yíanot zodi ARSA tonzim boói táito, zeddúr unnotir fotót giyé, torokkir fotót giyé, ziníc yíanottún mahrum táito. Tóile Allah pakor bicéc meherbani o hékmotottún háli no. Ducmone ducmoni goijjé, ducmonor niyote Allah subhanahu wa taala ducmoni yíanore dustiye forinoto gorí diyé. Alhamdulillah. Ducmone ducmoni goijjé de ARSA tonzim loi. Kintu Allah subhanahu wa taalar fozol o karom hékmot yían dustiye forinoto óiye Arkanor zominot ziyán nek mehénot goróinna, tarár dil demak bála buli Allah subhanahu wa taala taráre aziya torokkir fotót loigiyé. Arkanor uttore dóine fuge fosime zin fahár wagaira asé, ziníc iín sinónottún, fethulottún mahrum táito. Tóile endilla ekkán nek hamor moidde hissá loi faijjé añárar aza hozrat óle. Alhamdulillah. Tóile ehón eçe bútore kissú hádesa óil, hádesa ói baade kissú báiyainottu forik baáire geilgói. Te ziníc iínor lamba bittofsil hotá asé, ziín social midiyat hoónnan osombobor, hoóiyo nofarir. Iín no hoó foredde hotá. Te ziníc iín hoilé hodin keilokal óibo, obuz báiyainde no buzíbo. Te endilla fordo bocór zará tonzimottún geri foijjíl, tará tonzimolla ducmoni goijjé de endilla honó sobut honikar átot nái. No goríyo, no goríbo. Kiyá? Manúic únore apnaibar torika loi becá becí dust ahbab, bondú bandob óle mehénot goijjé. Húd yíanor moidde aññí nize sákki ebong aññí nizeo ziníc yíanot ed asílam. Ze báiyaindór bútore ekkán hádesa ói geilgói, hádesa óiyore ze forik baáire geilgói, forik ibare zendilla gorí buzá fore endilla gorí buzái suzái tará borabor sórabor ze hamor moidde lamibólla, yían loi ed óibolla bare bare tará mehénot goijjé ebong tarár fisé mehénot goráiyo giyé. Illa kissú nabiccác, obiccácor harone kissú báiyain dur ói táikke. Ei biccác yían zomaibólla, biccác yían aibólla, yían tonzimor zimmadari. Te manúic ún sára zodi tonzim soli faredde óite gele nurun ala nur, alhamdulillah. Tobe hoódde no, zodi hámaka kuwot dorkar, cókti dorkar, íba uggúa part en ódde óite gele tonzimottún apna foribó, tonzime ziníc iínore zotazoto nozoddari gorí notijat foóñsi farer. Ei endilla ekkán mehénot zotazoto soli aiccé, az foijjonto ziníc yíanor uore kissú báiyain mehénot gorér. Ar tar fúañre fúañre zibá mastor Nobi Hosen sáf, koumor millotor rahbari gorí, hulus ar ekhlase arek decót táite óite dec tec eri di, azi Arkanor zominot gólibó mehénotore gorí giyé. Toh añára ziníc yían sailam ze bibinno bái bondú óle ze íba zehétu ekkán mehénot gorér, yíanor moidde hissá lonnan bicí dorhar buijjí. Toh illa macá Allah bibinno báiyainde eçe hissá loil. Toh céc foijjonto propaganda ki óiye ki no óiye ziníc ín onorár muúntu foriskar. Tará ze somosto diya wagaira táito, zinis inot zaiyóre ze RSO-r fokkóttu helfor namor uore ki hámla wagaira soille de zinis ino onora biyagin deikkó. Tóile filhál obostát Mastor Nobi Hosen sáb hoóde ibá manúic mukhles, ibáre bicí forikká nirikká gorá giyé, ibár akhlak saá giyé, ibár fúañre cómoi háça giyé, manúic ibár akhlak, manúic ibár ebadot, manúic ibár dili hálot, demagi hálot, kolbi hálot, ibár sóoc, nozoriyat, tamamotor zinícoré forikká nirikká gorá giyé. Illa macállah, ibá uggúa pakapukto manúic. Toh añára eibábe horhorabotor zor ói tákon nan ziníc yían millotolla hosára, ziníc yían buzí bibinno báiyainde mastor sáfore, mastor sáfore foramorco diyé, íba foramorco ín loiyó, loró, loibó yó, kiyá íbar dilor moiddé nek tomanna asé, ar íbar dil bála de hotálla. Toh zominor bútore mehénot gorédde ze somosto cóksiyot bái bondú ókkol asé, illa macállah filhál obostát tará zuriyóre ekkán mehénotoré gorí zar. Ar yían ze somosto báiyainde mehénot goijjé, ér bútore ekkán decór meherbani yó asé. Uoror bibinno aza hózarat ólor meherbani yó asé. Endilla ofisar wagaira hoilé hoó, ar endilla Rohingya millotor bútore kissú somojdar báiyaindor mehénot ó asé. Toh aijja endilla ekkán nek ham ói aiyér de ziníc ziyán, yían aijja social mediat aiyóre zodi Mastor Nobi Hosen sáfor biruddé propaganda gorá za, yían ARSA-lla hoti, Rohingyalla hoti, Rohingyar bobiccotolla hoti. Kiyá manúic íbare lokkó lokkó maincé muhábbot goré. Íbar dil ó bála, íbar dil demak nozoriyat bicí bála. Tóile endilla uggúa manúic zodi aijja moidanot utori zai, ed óiyore zodi hamoré gorí zaito saádde óite gile yíanor moiddé onoráttu cúkuriya gorón sa. Alhamdulillah hoó fore. Nomaz foriyóre Allar hañsé dua gorón sa. Te endilla uggúa cóksiyotoré zodi social mediat kilokal goródde óite gile, tóile Mastor Nobi Hosen sáfor moto cóksiyotoré etek gorón, yían millotolla hosára. Mane mazottu uggúa kol accíl, hétolla dún lori giyói. Toi ehón ei manúic íba ze aijja ed ói ham gorér, yían añára onorár kismot bála de yían. Hétolla zedún báiyainde íbare etek goríbolla soór, onorá zuban bondó gorón nan betar óibo, behétor óibo. Zodi agor Arkanor faida soódde óile, millotor faida soódde óile, ARSA-r faida soódde óile, Rohingyar faida soódde óile, zominor faida soódde óile, tóile Mastor Nobi Hosen sáfor ARA tonzim zibá, alhamdulillah, íba ehón legal, illegal no. Ei hotá yían bicí guruttofurno. Mastor Nobi Hosen sáfor ARA zibá, íba legal, illegal no. Tóile endilla legal uggúa tonzim zette ar uggúa tonzim loi gorónor bútore mehénotoré salai zaibo, zibá illegal asé, íba legal fontai aijibí. Hotá kúb kiyal goró, rasta yíanot aijibí. Endilla ekkán torika boniyóre ze hamoré gorí zar, yíanolla onoráttun dui rakát, dui rakát nomaz fori Allar dorbarot cúkuriya adai gorón sa. Yían no gorí, onorá zará kilokal gorór, tóile elóm no táile maincóttu hélom óile táa fore. Inor fisé zará mehénot gorér, onorá ziníc ín báñgi dór. Uggúa maincór dilot agat dito laf nái. Manúic íba mukhles, íbare forikká nirikká gorá giyé. Onorá ze somosto aza hózarat ól ARSA-lla ed asó, ARSA-r Cék Amir Muhtaram Cék Abu Ammar Jununi hafizahullah, íba zendilla mukhles buzór, íba zendilla mukhles, ARA tonzimor Mastor Nobi Hosen sáfo mukhles. Toh mukhles, mukhles báiyain zodi ek tebilot ekkán tuo, onorár kilokal goríbar hon? Hétolla social mediat ettehad ettefak ói no fare, ettehad ettefak moidanot óit fare, moidanot óibolla ítara mehénotoré salaró, mehénot goréró, ham ín óiyo zar. Tóile yíanor moiddé onoráttu cúkuriya gorón sa, yíanot onoráttun cúkuriya gorón sa. Te eçé zodi hotá hoito zai, bibinno part loi hotá hoó zaibo, cómoyor obab, Allah pak onoráre bála rakók, ín loi honó dóronor onorá kilokal no goríba, añí ahéri onoráre mana gorír. Alhamdulillah, beca beci báiyainde ziníc yíanot mehénot gorér, goijjé yó, goréró, goríbo yó. Kuwot cókti hoóde ziníc yían 10 zon 20 zon loi no, yían ejtemai ham, enferadi no. Ejtemai ham jehetu, étolla enferadi cókolor uore zará asé, ítarare biyagune bibinno saidor moidde maramari, ARSA-ye bibinno saidottun Buddhist government-ore yá Mog bagire target goijje, cómoi inor moidde ARSA-r bibinno báiyain bibinno saidor moidde asíl de ziníc ín Mastor Nobi Hosen sáfor hañsé information asíl. Íba tori gori honó ham no gore. Bibinno bái bonduttu foramorco loi, foramorco ín añáraó di, social mediattú di dóro, eddur óile buzó. Tóile foramorco ki diya giyé? Hóbordar, onorár báiyain, onorár kuwot, onorár lagirá buijjé ziníc yían. Toh manúic íba somojdar manúic, akolmon manúic, agat no gore, sailé faittó, no gore. Kiyá? Nizor koum millot, añára bái báiyor ducmon no, añára bái báiyor target goron nan, yían añárálla munaseb no. Añára biyagunor target jehetu terrorist Mog bagi, Buddhist government, ziníc yían buzí faijjé. Tóile endilla gorí yó tonzimolla ibá mehénot goijjé de asé. Yíano mehénotor bútore. Yíano mehénotor bútore. Ducmoni no goré. Uggúa manúcor uore hádesa óiye, ibár uore ziyán hádesa óil, hádesa ói baade aijja etodin fore ibá zabar. Añára mone goijjílam Mastor Nobi Husén sáb hoóde ibá ar millotolla ham no goríbo, ibá hoctho faiyé, ba ibár uore boro hádesa óiye. Ózode dekídde no, añár mout, añár jan, Arkanor zominot ók, ziníc yían sar. Aññí cóhid óibolla sair, hotá yían hoór ibá. Tóile ibár kirdaró dahá zar ebong ibár zubaníyo asé. Tóile endilla uggúa cóksiyotore onora agat no goijjó zubane. Agor zodi ARSAre muhábbot goródde óile, agor zodi Arkanor zominor Ruáingga millotor bóbiccótore soódde óile, Ruáingga millotor cófno ziyán, yían zodi furó ók en soódde óile, tóile ziníc yíanor onora kéyal goríba de ki, ARA re onora target no goríba, onora zubane. Endilla ekkán target ottún onora basi táiba. Ar ARA zara goró onorao ARSAr báiyaindóre bukot uzailo. Muháimot ze ekkán cánti aiccé, alhamdulillah. Aijja ARSAr báiyain bare bare gúri gúri táito. Endilla báiyain ze aijja. Ta ARSAr endilla báiyain ze aijja bútore góliyóre, alhamdulillah, ekkán amonor cóhit tákiyóre sóbbondi faribó hoódde ziníc ziyán, yíanore onorattú kéyal gorón dorhar asé. ARA ARSA zodi dondo óite gile, Mastor Nobi Husén sáfore onora ki lokal goille, hámaká ibár supporter ottú háraf laibo, Mastor Nobi Husén sáfottú háraf laibo, ek din, dui din, tin din, fañs din, 10 din, manúic uggúattu sóijjo gún hotó táke ar. Tóile etolla onora muháimor cánti soódde óile, Mastor Nobi Husén sáfore onora ki lokal no goríba. Onora muháimor cánti soódde óite gile, ARSAr báiyaindór loiyóre ki lokal no goríba. ARSA tonzimor ar uggúa cóksiyot aññí nam no dórir, ibár fokkóttun óil. Ínolla becá-becí mehénot gorá giyé, zara goijjé eri. Ibá aññí ók ki ar ezzon ók, goijjé to mehénot. Te alhamdulillah mehénot yían prai notijar fotót. Tóile aññí onoráre barbar hoiyí de ki onora attack no goijjó, ói cómosto manúic, yá zara geri giyói, yá zara zuribolla sar. Yá zara geri giyói, yá zara zuribolla sar. Uggúa tonzimor, onora ki, onorar bibinno awaz asé social mediat. Uggúa tonzimore engori lagai di sai de ikko dona baiya. Eng handi handi clip hoddin agu uiththé to, yar agu beca beci clip uiththé. Tóile ziníc ín manúicor dilot zai dhakka lager to. Tobe mehénot goróinna, mehénot gorá eri no de. Ze torika ye fare. To hodún manúicor bútore zeto obiccác ai zagói, obiccác yíanore biccác kibábe aníbo, yían zimmadari tonzimor. Yían zimmadari tonzimor. Tóile ínolla mehénot solotto. Hono manúicoré zodi duniyaittún hótom gorí fela za de óile mosolar hol nái. Tuñí manúic hoçé faiba, asmanottú firista ai goríbo na hamin? Náki manúic gorí geri ódorgún? Manúic fa za, moidanot zoinna manúic kúbe hom. Manúic fa za, tonzim loi ed óiyore gorí zane de manúic fa no za. Manúic fa za, tobe direct moidanot zaiyóre sóbbondi goríyore aró manúicoré ulama ólore zuçai loiyóre ham gorí zaibo de manúic fa no za. Endilla manúic zin ínore ze apnai loiyóre hamore gorí za fore, ziníc ín onorattú buzá foribó. Añára tonzimore aññí ká hoitam, añáre hétam aññí no gorí, bibinno báiyainde tonzimore endilla hoiyé de asé. Ze thík asé, onora gorí zo, ekkán ham onora farot de óile behétor andazot. Uitararó dorhar nái. Keilo kalo no goró, birodita no gorér, dustiyo no gorér, rakó. Hotá ín hoó giyé. Kintu tonzim mane oinno tonzim hoódde na, añárar cóksiyot ól añárattú lagibo. Ze hono koucole, zebábe hók. Tóile ek saidottú mehénot goróinna mehénot gorér, ar ek saidottún gail doinna gail der. Ebar gaillín fúnodde social mediattún clip to clip, hotá to lota, hotá nota, hotá lota. Te endilla hotá ín tarár hanot zaiyé forer, sóiya keén gorér. Hotá kúb kiyal goró. Tóile etolla onora social mediare thánda rakó. Somoj akolore wosí goró, brainore dhoóñr goró, akolore dhoóñr goró. Geri giyói de báiyain kibábe zuribo, yá zuitto sádde báiyaindóre kibábe bukut loiba. Ham óibo, mozbutir sáte ham óibo. E hotá buzí faijjó? Te alhamdulillah, Allah pakor arekkán fozol o korom. E cómoi aiyóre kissú hotá tulí dóri farir. Hoito bohú hotá asé zin social mediat hoi no fari. Hotá ín hoilé onora obak óiba. Zodiyo añára ene endilla social mediar moiddé mati de manúic to, en. Te etolla pucida mehénot, zahiri mehénot forók táke. Ziníc ínore onoráttu héyal gorón dorhar. Zodiyo añára manúic ba zuban háraf ya gunágar, hotákar, kintu insánottu táke, insánor bocoriyot yián, insánor bocoriyot yián. Zehón insánottu ekkán nofsani háhec táke. Toi yían ek zinis. Ar pucida zahiri mehénot duniyanot forók asé. Ek to pucida mehénot, ar ekkán zahiri mehénot. Zahér ek dhoilla, baten ar ek dhoilla. Batenor sóhigán asé, zahér deite nasóhir moto lage. Zahér deite kirdare nasóhir moto lage, kintu baten sóhi. Baten pucida sóhi. E zinis hín onorattú buzá foribó. Duniyair gordic. Duniyair gordic. Te tolla alhamdulillah, onora somojdar báiyain, attack no goriba. Añí bibinno somoi bibinno báiyaindore mana goijjí. Aij foijjonto onora ekkán zinis kéyal goijjó hoitoba, ARSA tonzimottú geri giyé de endilla báiyaindore onora beci attack goijjó. Añí zubanottú aij foijjonto attack goijjí no, hone itarare no gori. Kiyá? Hon manúic kiyór ufozukto, hár bútore ki gun asé, hár bútore ki solahiyot asé, zinis ín añárattún maippa zuippa. Añárattú zinis ín maippa zuippa. Ekkán bilding bañdódde na, injiniyar sára plan kibábe goriba? Ekkán bilding bañdódde na, mistiri sára ham kibábe salaiba? Ekkán zinis bañdódde na, sromik sára ham kibábe salaiba? Ó, ekkán bilding toiyar goitté sromikor dorhar asé, kontraktaror dorhar asé, sab kontraktaror dorhar asé, injiniyaror dorhar asé, mistirir dorhar asé, mosollar dorhar asé. Ei tamamotor zinis ínore kéyal raká fore. Tamamotor zinis ínore kéyal raká fore. Hon manúic di óibo, hon manúic di no óibo, hará goribo, hará no goribo, ínor ikko nozoddari gora fore. Etolla ze somosto manúic tonzimottú geri geilgói, añí barbar mana goijjí, onora itarare attack no goijjó, ínore bútore bare 1-1.5 bosór, 2 bosór dóriyore monitoring gora giyé, har ki duc. Monitoring gora giyé. Illa macállah, tonzimor cóksiyot ókkole buzí faijjé, tarar búl ki ki asíl. Hé, etolla ektelaf rohomot. Buzóinna manúicor ektelaf rohomot. Yián gozob noó. Tonzimor ki ki búl, tonzimor aza hozorat ókkole buzí faijjé. Ar ze somosto hozorat ókkol geri giyé, tarar ki ki búl, yiánottúno tara sobok hásil goijjé. Tóile ehón ham aró mozbutir sáte óibar asé de na. Etolla tonzimottú geri giyé de manúic ónore attack no goríbolla barbar hoó giyé. Iín hétab hoóikka gorír, onora akolmon manúic. Onora akolmon manúic. Etolla barbar onora zinis ín kéyal goró. Hoyek din age ekkán bidiyo, ekkán hánar bidiyo, te añí cóo hána háiye hon ek zagat. Te hána deikkó, dawot deikkó, bútoror mehénot no dekó. Zahiri ekkán sóbi deikkó. Zahiri ekkán bidiyo deikkó. Bútoror mehénotor onora no dekó. Zinis ín onora kéyal no goríban na. Mehénot birodita noó to, zominolla mehénot. Nekkar forésgar báiyain moidanot mehénot gorédde, itarar fokké mehénot. Hára kibábe gorér, hon torze gorér. Uore óite, nise óite, bicéc gorí sorkaror paáçot óite. Óde óde kurutola duñrer, dariola duñrer, ze saidottu zengori duñra forer, biyagún báiyain de duñrer, zuçar duñrer, añárattu tamamotor hóbor táke. Zodiyo kane mezaz gorom manúic to, sóbabik social midiyar moidde endilla óiyo táke. Zinis ínore kéyal gora foribó onorattu. Te añí wakí gunágar manúic, maf gorí diba, hoctho bictho faiyó de óile, kilokal no goijjó, attack no goijjó. Bazu ki hoit faro, duno theng. No, zaher ek dhoilla, baten arek dhoilla. Halot en hono hono somoi. To thík asé, dua gorí bandiriya báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullah.